Наисвятея священника, Господи, спаси, Бог наш. Исполнайте Деспота. И молитвы, яко от исты грешные приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и просяше прощения прегрешений наших, Христе Боже, волею исполненный еси, Спасе нас, пречистый, мир, милосердие, сущий Источник милости, сподоби нас. Исполнайте Деспота. Господу помолимся. Да реже искоренитеся в людех дух о злобе и ненависти, от негоже Отечество наше многими скорби стужаемо бывает, Господу помолимся. Да избавитеся нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Силою славы Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. И посети виноград сей, и утверди, и егоже насади десница Твоя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Всечестней Матери нашей, настоятельнице игумении Антонии, с сестрами святыя обители сея. Любимый, тайну образующий, животворящий Троице, Пресвятую песнь препевающим, всякая житейскую отложи. Ибо за Царя всех под именем Агнцем и не будем. Отца нашего Андрея, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, святых Успенских Киево-Печерских и Печерской лавр священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Добраго ответа на Страшном судище Христове просим. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную. Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе поет Господи же, Пресвятаго Твоего Духа в третий час апостолам ниспославый, Владыко, не отыми от нас, но обнови нас, молящим Ти. Вечери Твоея тайныя днесь, Сыне Божий, причастника приими, не бо врагом Твоим тайну повем, ни лобзантия Ти дам, яко Иуда, но яко разбойник исповедую Тя. Помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Отца Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, нас ради человеков и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Святаго, и даде нам, смиренным и грешным недостойным рабом Твоим, образ приносити Тебе мольбы выни и коленопреклонением о своих гресех и о людских неведениях.